Naaiv yie mbuo naaiv ih hnoi naaiv 4 hlaax 20, janx nyei วันที่ 24, 2019. Naaiv ih hnoi yie mbuo gorngv deix mi'aqv lorqc. Naaiv yie mbuo zoux naaiv yie mbuo Union Family. Wuov ndau wuov ih hnoi gorngv deix mi'aqv, gorngv daaih yaac maiv maaih yietc nyeic. Ih zanc aengx gorngv deix mv baac nyanc daaih mbuo yietc liuz maiv gorngv waac mienh naaiv lorz mv baac waac gorngv, gorngv daaih, gorngv yie nqemh nyei hnoi gorngv ndaangc mv yaauc, ih zanc naaiv daaih gorngv daaih fih hnangv nyei mv baac se nyei hnoi wuov mienh mbiouh haic. Ih zanc aqv, kungx yie mbuo ganh hmuangx doic yiem naaiv biauv gu'nyuoz aengx gorngv diqv dien. Daaih mbuox mienh camv wuov, loz-hnoi yiem wuov juangc deic-bung, kaeqv deic-bung wuov deix, mv buatc. Janx-Laauv nyei nor se mbuo yaac yiem wuov hlo daaih, mienh corc daaih buatc aqv, hiuv aqv. Janx-Kaeqv deic-bung wuov deix, maaih mbuo nyei mienh muoz zuqc zaangc maaih camv nyei. Yaac mbuo yaac mv buatc, ninh mbuo yaac gox aqv. Mv haih mingh mv taux naaic deic-bung, ziux fangx daaih bun norm tongx linh taux wuov mingh bun mbuo mienh muoz gorngv yietc zungv duqv hiuv. Yie naaiv se heuc nyei mbuox Zoih Sengx, nyei sieqv dorn heuc Meix Gueix. Yie nyei ong-zeiv mbuo ih hnoi gorngv jiex lorqc, mv baac gorngv daaih haiz mv ngaengc yietc deix. Nyei ong-zeiv Saeng-Zou Seng wuov, loz-hnoi ong-taaix mbuo yiem Yunnaam deic-bung, mv baac Yunnaam, yiem wuov Yunnaam, wuov Kaaix Huaa deic-bung daaih, biaux daaih biaux jienv taux Janx-Kaeqv deic yiem wuov Namh Pu laangz. Wuov nzunc hnoi yaac aengx yiem gau naaic, dongh wuov zanc wuov gorngv maiv daaih luv mienh faanv wuov, ninh mbuo aengx biaux daaih jiex Liauh Guoqv yiem naaiv Da'nzou laangz. Yie cuotv seix yiem naaiv Da'nzou laangz. Yiem Da'nzou laangz yiem gau aqv, jiex Nqanx Mbong, yie ong-zeiv ndortv naaic Nqanx Mbong Saeng-Zou Seng wuov. Mbuo haiz nor Janx-Kaeqv deic-bung nyei mienh muoz haaix dauh se duqv dongh wuov gox deix baan nor corc hiuv nyei, lunx wuov baan nor daaih mv hiuv aqv. Mv baac yie se naaic gorngv bun mbuo mienh muoz faix deix duqv hiuv. Yie mbuo nyei zuqc zaangc se daaih maaih yiem Janx-Kaeqv deic-bung yaac maaih nyei. Yie mbuo naaiv nyei hnoi ziux wuov, gorngv yie mbuo hmuangx doic yie zuqc zaangc yietc zungv juangc ong nyei mienh muoz, funx daaih se maaih camv dauh nyei lorqc. Mv baac ziux gau yaac maiv hiuv duqv, mbuo mangc duqv buatc mv buatc mv bei, zoux daaih yaac maiv nangc nqaengc. Nor, yaac wuov yiem Janx nyei dorngx yaac maaih Janx zorpc jienv. Nor mbuo duqv mbuo mangc duqv buatc mv buatc mv bei, mangc duqv cing mv cing mv bei, mv baac se guaih ziux norm tongx linh bun mbuo mienh muoz. Janx-Laauv deic-bung yaac se zeiz, Janx-Kaeqv deic-bung dauh dauh duqv haiz. Se cauv cuotv buatc nor yaac zuqc korv-lienh deix yie mbuo hnangv ih hnoi gorngv nor. Mienh deic-bung zoux aqv, maaih zinh maaih nyaanh zoux hlo. Yie mbuo naaiv yaac yietv daaih ga'naanh zinh nyaanh nyeic daaih yaac mbuo mingh buic mv duqv mienh. Dangh mbuo zoux yaac nziex maiv mienh daaih houc mbuo. Nor yie mbuo yaac maiv zoux aqv. Daaih gengh zoux yie mbuo hmuangx doic nyei Union Family hnangv, Saipan. Hnangv nor hnangv gorngv bun mbuo mienh camv duqv hiuv. Gorngv oix muangx deix se muangx, mangc deix se mangc. Wuov mv buatc jiex mv oix mangc deix se taux nqoi se daaih duqv yaac laengz zingh mbuo mienh camv nyei. Da'faanh dieh hnoi haaix zanc duqv cuotv mingh, nyei tongx linh duqv cuotv mingh taux Janx-Kaeqv deic-bung, mbuo duqv haiz se korv-lienh deix yie mbuo. Yie mbuo ganh yaac gox aqv, mv haih mingh mv taux wuov deic-bung buangh doic aqv. Se buatc norm fangx yaac hnangv daaih mbuo yietc zungv buatc yaac zuqc laengz zingh. Naaiv deix naaiv, naaiv loz-hnoi naaiv Saeng-Liemh Seng caux nyei die, Saeng-Zou Seng, juangc diex maac. Wuov deix yaac loz-hnoi daaih mv maaih fangx. Naaiv Saeng-Liemh mv dauh ninh taux naaiv America deic-bung daaih cingx yaac ndortv. Aeqv, ninh nyei sieqv dorn mv dauh yaac ndortv Janx-Taiv deic-bung mi'aqv. Aeqv, mv deix i hmuangv naaiv ziouc wuov Saeng-Liemh nyei dorn, Zorc Fei wuov, Zorc Fei wuov, Ong-Tiex Liemh wuov, mbuo Janx-Kaeqv deic-bung deix duqv buatc nor corc mbuo hiuv nyei. Naaiv ninh nyei dorn oc, Saeng-Liemh nyei dorn wuov, Zorc Fei wuov. Ninh mbuo ndortv mingh lauh lorqc, mv baac yie mbuo ziex norm fangx naaiv bun mbuo mienh muoz duqv hiuv. Ninh nyei dorn mbuo yietc zungv a'hnoi nyei hnoi wuov, yietc zungv daaih nyei dorn-hlo dauh maiv daaih. Nduov wuov, Wuonh Guangv wuov dauh maiv daaih, ninh mv kungx. Nduov wuov, Jouh Fei caux Zaaih Fei wuov dauh daaih nyei. Caux nyei dorc mbuo nyei nauz mbuo deix yietc zungv daaih nyei, deix yie mbuo gorngv jienv nyei lorqc, mv baac gorngv daaih maiv nangc nqaengc. Naaiv ih zanc yie aengx ganh gorngv nzunc. Cingx njang gorngv yie mbuo Janx-Laauv deic-bung wuov gaax 2000, 19 ga'naaiv wuov, mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung wuov jiex Nqanx Mbong deic-bung biaux njiec wuov zungv mv jangx hnoi aqv. 62 baac lorqc, jangx 62 nor biaux njiec. Naaiv norm gengx, yiem norm gengx 2 hnyangx 3 hnyangx hnangv, yaac deic-bung waac aengx biaux nzunc aqv. Naaiv 75 naaiv biaux jiex ศูนย์ Zingh Korng, Janx-Taiv deic-bung, yiem juqv 7 hnyangx, yaac aengx biaux aqv, aengx biaux njiec Namh Nyauv. Naaiv gaax 83 biaux njiec Namh Nyauv. Yiem Namh Nyauv yaac yiem 2 hnyangx hnangv. Janx aengx bienh njiec Wiv Naaiv, ศูนย์ Wiv Naaiv. Wiv Naaiv aengx yiem 3 hnyangx mv bei, 88 wuov njiec พนัสนิคม, zoux duqv deix sou, sou-gorn daaih njiec พนัสนิคม, yiem aengx yiem 1 hnyangx yiem wuov, faaux mbuox doqc sou lo haaix zoux ziangx, 88 wuov njiec naaiv deic-bung daaih. Nyei hnoi nzunc yie mv gorngv aqv. Yiem naaic deic-bung daaih nyei waac yie daaih mv gorngv. Ih zanc se daaih gorngv nqa'haav, mbuo mienh muoz duqv haiz, se daaih daaih liouc hnyouv jangx doic. Mbuo maaih hnyouv jangx, mbuo mienh muoz doic camv nyei, yaac mv haih mingh mv taux wuov deic-bung aqv. Mbuo duqv haiz se liouc hnyouv jangx deix yie mbuo hmuangv doic. Mbuo gox loh buatc dangh fangx hnangv. O, ih hnoi naaiv nduov wuov nyei Janx nyei 2019, Janx nyei วันที่ 24, aeqv, mbuo mienh nyei เดือน 4 วันที่ 20 aqv. เดือน 4 nduov wuov วันที่ 20, ih hnoi yie mbuo se maaih ziangh hoc gorngv deix waac buangh mienh camv mienh muoz. Dongh nyei hnoi naaiv daaih, nduov wuov nyei hnoi naaiv mv gaengh lauh, zungv gaengh duqv yietc norm อาทิตย์. Aeqv, se yie mbuo mingh 18, mingh wuov ndau wuov ร้านอาหาร nyanc hnaangx. Aeqv, gorngv maiv gaax waac nor, daaih gorngv naaiv family reunion nor. Aeqv, zuotc mv duqv gorngv, yie mbuo mienh gox mienh, mbuo mienh muoz yiem naaiv deic-bung wuov deix haiz waac hiuv duqv wuov deix, mbuo mv dungx jatv yie mbuo mienh gox mienh zuotc mv duqv gorngv. Aeqv, liuz la'guaih gorngv deix pili-pa'laaix nyei, gorngv daaih mienh muoz doic haiz mv baac se mbuo ganh hnamv daaih longc, yie mbuo mienh gox mienh maiv haih gorngv waac. Liuz ndau wuov yie mbuo gorngv yietc zungv oix zuqc nyei ziux deix hmuangv doic fu'jueiv nor yaac ndau wuov ziux gau mv nzoih, ninh mbuo nyei gorngv-taaix wuov ziux daaih yaac mv nangc, ndau wuov haih yaauc aengx yaac mv zeiz haaix ndau mingh Janx nyei ร้านอาหาร wuov Janx yaac mbiouh. Nor gorngv deix waac daaih mv naaiv mv nyieqc wuov, ih zanc naaiv yaac dangh mv haih gorngv lorqc, mv baac se ih hnoi naaiv gorngv daaih gauh njang deix, maiv mienh mbiouh hnangv. Mienh muoz doic haiz se ndau wuov yietc zungv muangx yie mbuo i hmuangv. Naaiv ndau wuov nyei, wuov norm wuov daaih gorngv jienv nyei, wuov dauh ong naaic ninh se daaih sai-paanh, yie sai-jaaux, yie ndau wuov waanc nyei waanc nzaangc buic aqv. Ndau wuov กินฝู waanc yuonh nyungc, ndau wuov sai-jaaux, domh sai-jaaux wuov se nor gorngv bun mbuo mienh muoz doic duqv hiuv. Loz-hnoi wuov deic-bung naaic, yie nyei ong se nyei die nyei die Jiem Foux, haaix maaih nyei dauh ong Jiem Seng Guangv. Loz-hnoi yiem Mungv Sing Mungv Nangv deic-bung. Nyei maa Naaic Seng, nyei die Fuqv Gueix. Se nor gorngv daaih bun mbuo mienh muoz doic haaix dauh haiz duqv hiuv. Jiex taux wuov mingh naaiv cuotv YouTube taux wuov Janx-Taiv deic-bung yaac maaih nyei mienh muoz nyei. Aeqv, mienh muoz haaix dauh haiz se daaih ndau wuov muangx yie mbuo i hmuangv nyei fu'jueiv naaiv maaih camv nyei lorqc. Yie mbuo daaih gau naaiv deic-bung mangc gaax, nyei เดือน 9, 88 เดือน 9 วันที่ 22 yie mbuo taux naaiv deic-bung yie mbuo daaih gox aqv. Oix jiex fu'jueiv taux naaiv se daaih nyei maaih deix duqv sou doqc, maaih deix yaac mv duqv. Daaih la'guaih zoux deix gong mv lingv mv lorngv nyei, yaac haih mingh mangc mbuo mienh muoz nyei. Maaih biaa juqv dauh dorn mv baac m'daaih haih zoux mv cuotv nyungc. Daaih pli pa'laaix nyei liuz, sieqv se maaih biei dauh, ih zanc maaih buo dauh caux yie mbuo naaiv Meigaa deic-bung, maaih dauh yiem Ba'laangx, mv baac ninh nzuonx daaih nziaauc mangc yie mbuo taux naaiv daaih. Ih zanc mv baac ninh yiem naaiv nyei, jangx ninh caux jienv yie mbuo aengx fangx nyei. Aengx jiex deic-bung mienh muoz haaix dauh haiz, nduov nyei mbuo mienh muoz cien-ceqv wuov deix haiz nor, nduov wuov yaac muangx gaax yie mbuo naaiv daaih gorngv naaiv nor, se daaih mbuo jangx mienh muoz nyei, mbuo cingx gorngv daaih cuotv naaiv. Mienh muoz haiz mv baac nduov wuov mv dungx jatv. Yie mbuo naaiv mv haih gorngv waac, gorngv deix pli pa'laaix nyei mv haih gorngv mv benx. Gorngv daaih nduov wuov zuotc mv duqv gorngv mbuo ganh nyei waac mv baac gox daaih yaac mungh ndongv. Za'gau zungv liemh waac mv haih zuotc mv duqv gorngv aqv. Naaiv yiem Ba'laangx nyei sieqv wuov dauh, Ba'laangx wuov dauh dongh naaiv oc. Yiem naaiv deix maaih buo dauh aengx daaih, ninh mbuo zoux gong yiem go nyei, maaih deix mv yiem fatv, mv haih duqv nduov wuov caux yie mbuo aengx fangx gorngv waac. Ih hnoi nor gorngv jienv nyei, corc daaih buatc nyei buatc mv baac daaih pli pa'laaix nyei mv nangc nzoih. Liuz haiz nyaam maaih jiex naaiv daaih nyaam ca'ndaeqc mbuo, daaih caux jienv naaiv, daaih souv daaih naaiv caux jienv gorngv dangh maah, mbuo deix mv yiem, mbuo yiem, mbuo daaih caux jienv gorngv dangh. Liuz nduov wuov, o, mienh muoz doic haaix dauh haiz yaac yiem go yiem fatv se nduov wuov domh nzoih tengx jienv muangx, tengx jienv mangc. Naaiv yie mbuo heuc ndau gauv daaih tengx yie mbuo aengx zoux, aengx gorngv nzunc waac daaih mv nangc mbiouh cuotv hnangv. Zeiz nor nyei hnoi se daaih youz ngaanc mbuo la'hanc mbuo se gorngv duqv deix mi'aqv, mv baac mienh mbiouh haic mangc mv haiz. Haiz dauh ong nyei waac hnangv nyei daaih mv haiz aqv. Daaih maah mbuo, nyaam ni, nyaam mv daaih. Nduov wuov, o, nyei fu'jueiv yaac mv haih nzoih aqv. Naaiv zoux gong nyei hnoi mbuo daaih mingh nzengc. Nyei dorn-hlo nor yiem naaiv nyei. Nyaam yiem naaiv nyei, ninh mv kangv daaih ziux daqv nyaam daaih ziux dauh nzunc wuov se daaih ziux jienv nyei lorqc. Mbuo mienh muoz doic haaix dauh haiz se daaih nduov wuov liouh hnyouv jangx. Naaiv loz-hnoi yie mbuo deic-bung wuov sing muv nangv wuov, mienh muoz haaix dauh haiz corc hiuv duqv domh fingx jauv wuov oc. Yie mbuo nyei die yiem naaic domh fingx jauv muv nangv wuov, se nor gorngv daaih mienh muoz hiuv nor, nduov wuov nyei muangx jienv nyei ong jiem foux nyei die fu'jueiv. Se daaih nyei maa naaic seng yie mbuo nduov wuov nyei maa mingh naaic domh fingx jauv zoux auv. Aeqv, mienh muoz doic yiem ngaanc deic-bung haaix dauh muangx haiz hiuv duqv se yie mbuo se dongh dauh nduov wuov ong nyei fun-faqv nyei, nyei da'nyeic ong wuov saeng-jien zoih wuov oc. Saeng-jien zoih wuov. Janx-Taiv deic-bung wuov, maiv aeqv laangz wuov, wuov, zoih fouv mbuo, wuov zanc wuov loc cuotv taux naaiv wuov loc, aqv ga'setv mbuo fungx ga'naaiv lo haaix daaih nyei lorqc. Mv douc lauh haic aqv, duqv camv hnyangx haic aqv. Aqv, dieh hnoi mangc gaax nyei fangx ga'haaix bieqc, haih fungx duqv taux jiex deic-bung bun mbuo mienh camv mangc nor, dauh dauh liouh hnyouv jangx. Se maaih coc se daaih nziaauc deix yie mbuo maah, zoih fouv aac. Mbuo muoz doic hnangv daaih se corc yiem longx nyei, yie mbuo gox daaih maiv haih lorz mv baac hnyouv waac gorngv hnangv. Ih zanc naaiv se yiem longx nyei. Gox haic loh, yie ih zanc aeqv, duqv luoqc cietv ziepc lengh aqv, 75, 76 aqv. Gox haic aqv. Meih haih daaih se daaih taux naaiv deic-bung daaih, meih nor corc gauh lunx deix, meih corc haih daaih nyei. Yie mbuo nor daaih yaac maiv haih nzuonx aqv. Fungx norm fangx nzuonx hnangv. Mbuo mienh muoz haaix dauh duqv haiz yaac maiv duqv gamh nziex oc. Wuov ndau wuov naaiv corc cuotv daaih ndau nyei wuov meih san jien nauc mbuo yiem norm mungv aac? Yiem wuov Zingh Haaix wuov, ninh kom fai hnyungv fai, la'kuqv meih san jien nauc mbuo wuov, Su Seng Nauz nyei dorn. Ndau wuov, Maiv Janv, Ziepc Haiv Maiv La'kuqv mbuo dorngx mi'aqv ndau wuov nyei, ninh nyei die Su Seng, naaic Jiem Seng Guangv nyei dorn-laai. Ndau wuov, yie mbuo Su Nauz aqv, ndortv mi'aqv, haih maaih naaic Su Miangh hnangv, caux ninh fu'jueiv buo dauh dorn, Kaeqv Jiem, Naaic Jiem, Saan Jiem mbuo, Su Miangh mbuo haiz nor se yaac daaih liouh deix hnyouv jangx oc. Yie mbuo ih hnoi naaiv gorngv deix waac daaih mingh buangh mbuo mienh muoz mbuo duqv, mbuo mienh muoz se haih duqv haiz mv duqv yaac mv hiuv. La'guaih gorngv daaih an jienv naaiv pili palaix nyei gorngv daaih yaac mv benx longc. Mv haih zuqc mv duqv gorngv, mbuo yaac deix liuz mv gorngv waac nyei mienh. Daaih gorngv deic-bung gux daaih se gorngv liemh ganh nyei waac zungv lorz mv baac gorngv loh. Ih zanc naaiv souv jienv naaiv nyei nyaam nyei dorn-hlo, naaiv deic-bung yietc nyungc aac, mv haih zoux. Nyei nyaam mbuo i hmuangv. Naaiv deic-bung waac yaac zuqc mv duqv gorngv, ninh mbuo ganh nyei waac yaac la'kuqv nzengc. Ninh mbuo ganh waac lorz mv baac gorngv aqv. Mbuo yaac mingh liuz mv gorngv jiex waac cuotv naaiv. Nzunc hnoi ih zanc haiz maaih hnyouv jangx mbuo mienh muoz cien-ceqv. Da'faanh yiem naaiv deic-bung lungh ndiev haaix dauh yaac zeiz mienh muoz nyei, Janx-Taiv, Janx-Laauv, Janx-Kaeqv, haaix dauh Việt Nam haaix dauh yaac, Faa^laangx yaac se zeiz. Da'faanh maaih hnyouv gorngv jangx taux mbuo mienh muoz camv nyei, da'faanh buatc naaiv norm yaac camv mbuo hiuv aqv. Ih zanc lorz mv baac hnyouv waac gorngv. Wuov ndau wuov yie mbuo i hmuangv yaac wuov zanc mbuo coqv taux naaiv deic-bung daaih mv gaengh lauh nor, fiev duqv zeiv yie mbuo naanc zingh nzung. Fiev daaih yie mbuo i dauh nyei juangc jienv gapv jienv fiev daaih i norm cassette, yietc norm 90 mv baac nqa'haav norm se mv nangc dorng. Aeqv, liuz yie heuc gauv tengx yie dapv jienv naaiv. Ndau wuov bungx daaih mbuo mienh camv muangx haiz yie mbuo nyei naanc zingh nzung, aeqv, korv-lienh deix yie mbuo oc. Aeqv, gorngv daaih yaac mv maaih benx longc. Liuz ndau wuov mbuo yaac daaih mv fiev jiex nzung nyei mienh. Ninh mbuo fiev nzung mienh ninh mbuo yaac mv haih tengx mbuo benx duqv yietc deix. Mbuo gorngv duqv hnangv nor, ninh mbuo daaih fiev hnangv nor hnangv. Ih zanc fiev nzung mienh yaac daaih jiex seix nzengc mi'aqv. Ndau wuov baac laengz zingh ninh mbuo tengx yie mbuo fiev daaih, yie mbuo loz-hnoi ndortv naanc, i hmuangv domh nzoih maiv domh mienh korc huv bangc korc huv. Aeqv, yie mbuo daaih fiev daaih gorngv jienv nyei, mv baac mienh muoz haiz se daaih ndau wuov nyei haih hnamv haih muangx wuov deix se daaih zuqc muangx tengx yie mbuo korv-lienh deix yie mbuo oc. Yie mbuo dapv jienv yie mbuo nzung nyei naaiv. Dingc hnoi mienh muoz haiz se korv-lienh deix yie mbuo. Mv haih gorngv nyei, gorngv nzengc mbuo naaiv, gorngv lorz mv duqv hnyouv waac gorngv lorz mbuo. Waac maaih camv nyei lorqc, mv baac mbuo zuqc mv duqv gorngv. Maaih camv gorngv daaih benx longc nyei waac mv maaih aqv, gorngv pa'li pa'laaix. Nyei hnoi naaic gorngv liuz aqv, mv zuqc gorngv daaih yaac zorpc jienv yaac mv hiuv aqv. Mbuo duqv haiz, haaix dauh duqv haiz se daaih gorngv daaih longc duqv zuqc se longc, longc mv zuqc yaac mv duqv jatv. Naaiv mienh gox mienh gorngv waac lorngh dorngc dorngc wuov, mienh hnoi gorngv deix mi'aqv, mv nzengc gorngv daaih corc zorpc jienv yaac maaih nyei. Gorngv daaih maaih ziqc zuiz hnangv nor se yaac mv duqv gorngv hietv hnyouv. M'nzoih guangc nqoi liouh hnyouv jangx doic. Korv-lienh deix yie mbuo yiem naaiv deic-bung, mienh camv maiv nzuonx ziex nzunc naaiv, yie mbuo yaac mv haih nzuonx. Yietv daaih maiv zinh nyaanh nyeic daaih gox, aengx laaix maaih naanc maaih baengc daaih maiv haih mingh. Mv zeiz nor, maaih mienh nor gauh gox yie mbuo mv baac haih nzuonx nyei. Mbuo ganh daaih maiv zinh nyaanh daaih mv haih nzuonx hnangv. Yietv daaih maiv zinh nyaanh nyeic daaih laaix baengc hoic. Yie daaih butv baengc butv gorn daaih waac mi'aqv. Ndau wuov yaac mv haih mingh haaix ndau go aqv. Yiem naaiv jiex mingh jiex daaih naaiv laangh horngc hnangv, mingh go yaac mv haih mingh. Maaih hnyouv oix nzuonx mingh mangc mbuo mienh camv nyei yaac mv haih nzuonx. Wuov ndau yiem ndau yie mbuo loz-laangz, nqanx mbong laangz, deix njiec ndau Namh Sun mingh buoqv mienh muoz. Wuov ndau Baav Luangh mbuo, wuov ndau Zaih Fuqv mbuo, mbuo m'buoqv maaih camv dauh nyei. Mv baac yaac zoux mv duqv gorngv. Janx-Kaeqv deic-bung wuov Muangx Fouv mbuo, Feix Fouv mbuo deix caux wuov Hanh Ciang mbuo, Hanh Njiec mbuo m'buoqv daaih yiem Janx-Kaeqv deic-bung, caux haav wuov Sorng-Mbuov wuov deix, Zoih Fouv nyei buonc fu'jueiv caux maaih yiem Sorng-Mbuov, yie mbuo yaac deix yaac lorz mv buatc. Hnangv mingh taux wuov mangc yaac gorngv waac yaac lorz mv buatc gorngv. Mbuo dieh hnoi, hnoi lauh hnyangx ndaauv se corc daaih nziex haih duqv buatc yie mbuo, buatc yie mbuo nor, se korv deix daaih lorz doic oc. Yie mbuo mv baac maaih hnyouv jangx mbuo camv nyei. Ndau wuov Jiem Fuqv Yie Ong, yaac wuov zanc ndau wuov gaax, ndau 90 haac, 96, 97 mv bei nor, se daaih lorz bun ga'saeqv mingh lorz doic nyei. Yie naaic daaih yaac daaih lauh haic aqv, daaih mv korv lorz doic aqv. Mv baac se daaih longc buatc mueiz fangx nyei lorqc. Caux wuov Muangx Seng muoc wuov, wuov yie mbuo ong-buoc die nyei muoc Muangx Seng wuov yiem haaix nyungc laangz nor, Zongh Maeng laangz hiuv ga'naaiv. Tien Faang laangz mv bei, dongh dauh naaic Muangx muoc ndortv mi'aqv, haaix maaih wuov ninh nyei dorn wuov. Ninh nyei fun nyei hnangv wuov. Tiex Seng, Tiex Seng nor borqv. Tiex Seng nor, jueiv mbuo heuc Tiex Seng, domh mienh mbuo heuc Zanh Liemh nor wuov. Zanh Liemh nyei fun. Liuz wuov, ndo wuov naaic dauh Baeqc Liemh nyei, Baeqc Liemh nyei sieqv nyei dorn Nyingv Zoih. Nyingv Zoih korv daaih caux yie mbuo gorngv waac nyei, mbuo laengz zingh nyei oc. Mbuo dingh hnoi haiz buatc liuz nor, yie mbuo nor se daaih aengx korv gorngv waac nziaauc, hnamv deix yie mbuo, jangx deix yie mbuo oc. Naaiv yaac maiv hnyouv waac maaih nyei lorqc, mv haih gorngv. Mienh gox mienh lorz mv duqv hnyouv waac gorngv aqv. Yie mbuo waac nzengc njiec mbuo naaiv aqv. Yie naaiv mingh wuov douc aqv, se muangx deix mbuo nyei nzung, mangc deix mbuo nyei tong linh, hnangv yaac maiv hnyouv gorngv lomh nzoih yiem longx. Zuangx mienh haaix dauh duqv haiz se mv buatc jiex deix yaac mv duqv jatv, buatc jiex deix se liouh hnyouv jangx korv-lienh deix yie mbuo. Yie mbuo waac gorngv nzengc njiec mbuo naaiv aqv. Naaiv hnoi naaiv janx nyei saauv-sic mbuo mienh nyei daaih saauv hnangv. Ndau wuov 2019 naaiv se gorngv nzengc mbuo naaiv daaih hnoi lorz mv buatc hnyouv waac gorngv, zuotc mv duqv gorngv. Hnangv mbuo lauh lauh gorngv joux naaiv haih gorngv nyei naaiv liemh zeih haaix nor ziux jienv naaiv mv haih lorz mv buatc waac gorngv. Mbuo daaih mienh hngongx mienh mv haih lorz mv buatc hnyouv waac gorngv. Mienh muoz zuangx guoqv deic-bung haaix dauh mangc haiz, mangc buatc yie mbuo se daaih ndau wuov mienh gox mienh pli-pa'laaix nyei oc. Ndau wuov haaix dauh haiz yaac domh nzoih tengx jienv mbuo muangx mbuo naanc zingh nzung. Liuz se daaih zuotc mv duqv gorngv, gorngv daaih nziex maaih haaix dorngx ziqc zuiz zuqc lungh ndiev mienh camv haaix ndau fai se daaih guangc nqoi, se gorngv nzengc mbuo naaiv. Yie Guaiv Sengx ndau wuov nyei, yiem Faac-Laangx daaih, daaih taux naaiv nyei die nyei maa mbuo biauv naaiv daaih, ih hnoi ninh mbuo aengx oix ziux deix fangx nor. Liuz nyei hnoi yie ndiev maengx laanh a'hneiv wuov gorngv i joux nor mv baac mv bieqc. Mienh camv haic gorngv daaih mbiouh haic muangx mv zien. Ih hnoi ninh mbuo heuc naaiv la'gauv aengx daaih naaiv ninh mbuo biauv gorngv i joux ndau wuov, aengx gorngv i joux mangc gaax mienh muoz muangx duqv haiz mv haiz nor, yie aengx daaih caux jienv ninh mbuo gorngv i joux waac. Ndau wuov, yie ganh daaih hnangv nyei m'jangc dorn maiv duqv daaih, yaac maiv doix zuqc wuov paqv gong nyei ziangh hoc, ninh yaac maiv daaih. Aengx nyei gu'nguaaz mbuo yietc dauh yaac nyei nyaam mbuo gu'nguaaz, gu'nguaaz fun mbuo yietc dauh mv duqv caux yie daaih. Se yie ganh daaih taux naaiv daaih caux jienv nyei die nyei maa mbuo muoz-doic amx fangx daaih an jienv. Ndau wuov domh mienh naaic ninh mbuo gox aqv, ninh mbuo haiz hnamv haic fu'jueiv, nzaanx nzengc dongh dauh fai dauh nyei. Ninh mbuo ndau wuov mienh gox mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux nor, ninh mbuo oix ziux fangx daaih hmuangx doic zunv nzengc mingh nor. Aeqv, yie cingx daaih nzuonx daaih caux jienv ninh mbuo ziux fangx hnangv nyei, hmuangx doic yaac mv nzoih. Ndau wuov mienh gox mienh naaic ninh mbuo hnamv taux haaix ninh mbuo oix zoux nor, oix zuqc zoux bun ninh mbuo. Zoux daaih maiv yaauc, ziux daaih maiv yaauc, hmuangx doic aac, dongh dauh fai dauh nyei amx daaih mv yaauc mv baac mienh muoz buatc yiem naaiv gu'nyuoz, mbuo se eix duqv mangc wuov deix caux jienv mangc, tengx jienv mangc, zic duqv korv-lienh wuov deix tengx jienv korv-lienh ninh mbuo. Ndau wuov haaix norm dorngx gorngv daaih mv yaauc, mbuo ganh tengx jienv ninh mbuo zorc taux yaauc daaih longx. Aeqv, maiv oix mangc mv benx mangc wuov deix, maiv eix duqv mangc se duqv gorngv doqc oc. Ndau wuov tov meih mbuo ndau wuov mienh muoz caux jienv tengx jienv mangc, torngv meih mbuo nyei phone, torngv zuqc deix mbuo nyei dorngx. Maiv eix duqv mangc nor, zorqv yietv sortv nqoi mingh duqv, duqv gorngv doqc. Mienh gox mienh zoux daaih ndau wuov maiv yaauc, maiv hnangv mienh lunx mienh. Mbuo duqv buatc liuz se ndau wuov tengx jienv mangc wuov deix se tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo. Meih mbuo gorngv duqv longx se Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn nyungc-nyungc bun meih mbuo laanh laanh tengx jienv mangc gorngv longx wuov deix. Dongh wuov maiv oix mangc gorngv doqc wuov deix se ndau wuov tov Ziouv tengx jienv bun meih mbuo nyei hnyouv yaac longx daaih tengx jienv gorngv longx nyei bun hnangv oc. Laengz zingh camv-camv. Yie maiv haih gorngv haaix nyungc, gorngv i joux a'naaiv tov guangc zuiz yietc zungv mienh muoz. Gorngv daaih haaix joux mv benx longc se guangc nyei zuiz, guangc nyei die nyei maa zuiz, muoz-doic nyei zuiz oc. Laengz zingh. Ih hnoi buo liuz.